Uling sik niki. Inggih, singgih Ratu Pranu. Suksema, suksema aturang titiang, sampun ledang singgih Ratu Pranu nuntun pamargin titiang, ring sajeroning titiang ngamargiang karya. Saking angga sami sané sampun taler sida nyarengin titiang ring sajeroning ngamargiang karya. Sakérangan langkung antuk pamargi titiang nglungkuh agung ring Menang.